동네 구이. sini balurun bisiyo balurun bisiyo sini murabari kamio faizak sini ni tui thangjak jaku birendro ni nogo sini saimano jatono 8 তারিখ অক্টোবর 2024 haini hai bini logisong স্বর্ণ দেবর্মা বব সরি kami agi tui thangka kai borokni besat khorok guri tongo borokni besat isati tai elija tei esok tei ringsa joton kusu tongmani bonongke khwayo sarai khoba khwaini kaisa family adopt khaitlaka bono borok naikol sinai jago bortomano jaga borok khorok tham tongo isati elija tei esok khorok tham jung bin ama bimani yagulo jung binoro tai borno bujon rogo tei kwbangma lukurok jung badibo kwbangma NGOs rok TISF rok pai borno chubaka tei local chini leaders rok pai chubaka jung borno kok rijak borni logio jung tongmani hini sini kokni mote khaino jung tini bong nogo phayo borok bahke beti inglaikaini karon jungbo busy schedule kwbangma samung tongmani bagui ঠিক টাইমে ফাইমিয়া ফানো তিনি 1-2 সপ্তাহ লেবি থাকা হাপেন কুনুংয়া जों मालाय फैके borok bai borok tabuk motamuti kahamno tongo bini bai jotoni okra isati borok no naikuli tonio jungbo bongni logio tongnai te sini Elija bo oja class 3 ode poritong অবশ্যই দিশাতে nasi isati na ge isati sini subolsing high school no poritongo boino nainai taklai fainai bisio जों कुनो हस्टेलो दाwi bini besikangni salo bini education no bo develop khainani bagui जों bini logi tongnai te bini bai Elija sonbo जों logi nai sini esok bo tongo bo boke korna himpano bo mane buma bufau kriba kai asuk pora dige bini asuk khakrikha kai haipano जों bong logi tongnai te bongni oro bini yong songro tongo borno busung koinai jate bongni logio tongnani te je bongni yakung yakni jini yakung bai basai mai sak जों borokno naikului tongnai bongni logio जों tongnai